Psalm 73. E Gsang vom Asaf. Es isch wohr, bi Gott bliibt alls witt offe. Drum chunn's für d'Mënsche immer noch guet, wenn sie ufrichtig si bis z'innerscht ine. Es het nümme viel gfählt, wär i gschölperet. Numme um enes Hoor hat's mi glitzt. I bi vor Ifersucht fasch vergange, wäg dene, wo gäng chöi strahlen und rühme, und de hei sie erscht noch der Friede bi allem. I ha denkt, die kenne kes Liide und au keni Schmerze. Die si gäng zwäg. Sie hei au keni Sorge wie andri Lüt. Die chöme eifach ungeschore dervo. I ha se für hoffärtig und iibüldet ghalte, für lieblos und arrogant. Ha gmeint, die düge numme brav voredüre. Hingedra siege sie die schlechtiste Hüng. Nüt han i lo gelte. Alls vo dene het tönt wie vo obe abe. I ha mer gseit, die henke s'Maul noch im Himmel dri und uf der Erde si sie au gäng bschlage. Voll vo Nied han i gseh, wie s Volk se verehrt und alls wie Honig schlecket, wo sie säge. Da han i mir gseit, Gseht Gott denn nüt? Versteht er's de au nit besser? Das si doch Frevler, hei Glück derbi und werde riech. Bin i vergäbe ganz ehrlich gsi und ha mir nie nüt lo z'Schulde cho. Wieso han i mi ploget de lieb läng Tag, mi selber gstroft scho am Morge früh? Da han i mi bsunne und ha wolle wüsse, was eigentlich los isch. I ha mi gquält bis z'innerscht ine. Und de bin i zu Gott i sis Heiligtum, bi gstande vor ihm und sim Gheimnis. Und ha langsam begriffe, Ifersucht steht uf gschliffrigem Bode. Es isch alls e Täuschig, es Chartenhus, wo zsämmegheit uf einisch. Ja, du, da bin i verwachet wie us emene Traum. Bin i de gnaret gsi vo mene Schatte? Selbstquälerei, muss man dem säge. Drum het's mir uf's Herz und uf d'Niere gschlage. So dumm bin i gsi, so eifältig blind, blinder und dümmer als Veh. So bin i dra gsi vor dir. Vo jetz a bliibe i immer bi dir. Du hesch mi selber bi der Hand gno und führsch mi dä Wäg, wo man nit cha vergliche mit nüt und mit niemerem. Er bliibt gäng offe. Numme denn chunn's guet use. Und z'letscht nimmsch du mi noch ganz zu dir. I ha süsch niemer meh ausser dir. Was wott i noch meh im Himmel und uf der Erde? Alls verlüre i mal, wenn i stirbe, aber di nit. Du bisch mi Fels, Gott, uf ewig. Und die, wo nit nach dir frage, was passiert denn mit dene? Das lohn i offe für di. Für mi isch's am beste, dir z'ghöre, bi dir mi z'verstecke, i dinere Nächi, und alne z'verzölle vo dem, wo du gmacht hesch z'mitz unter üs. Ja, wirklich, bi Gott bliibt alls witt offe. Drum chunn's für d'Mënschheit scho noch guet.